Hello everyone, hainaha ni video ko talno jotono ani bukhabai lamsogo khakhaye gamkrong to na gambo gamkrong no ro tinini video thumbnail title nugo kisale already sigi paikha tinini video bahai ke mungke diforo mai samani ang totoini bwsajakni bacha kanai bele haini bagai mai khosa chagui nanai kam khai chubanani bagai ke mai chagui tongo ang. Naide muya chakhai mungsa sungjak ani favorite moi angkhe muya chakhai thokjago tabuk wngkha muya bai kurum chai tongo labra mungsa tongo ke muya bai khumchani sungjak tongo. Totoi songni rok sopaikha mai tui chabaye naide moi sung tongo wow pura yummy disi tok baham sungjak kaka sungui tongo naide thas kaifa yang baksa swnam nai tongo ke baja baksa khai tongo totoi borok naide gabla sane ke ordek khai paikha ke ara baksa tongkho khai tongo totoi mai teksa sung paikha yang mama khai aimani mai che khongoi mai khosa sana ne hingge mai chai tongo kam khaijanai bele ke mai chai tongo yang ke totoi rok kaka rok chuchui rok kwbangma chini parani borok phaibaijak barenda soge kok salai tongo chuchuk rok ke ready khai tongo abo sujanaini bagai buna sirbai khainani bagai tula rok baba hingke gubai kwchak sungjak nukjakya doglam kori bisingo jigakrini bagai hapmangya hingke ready khainai tongo oro hingke naide buna sirbai khainani mobile bo sujak yang kai chok mui rok bera naijak ro ignore khaidi guys hingke siri tini simi mose mela sila kai nunglai chalai phaimani hingke sebuto tongnai yang kai asirbai khaimajak kadijak murikti naide kam rok paiye sari jora nokbar bo sip hingke naide cricket ball thwngmani naina khaijak nokor resi hingke ba asukta chaliya hingke haino nokbar bo sip sa thanda beraite hingke sikla rok bo naina khaijak ball khela naipaye lama kisa berainani hingke ani yalak tibai berainai tongo naide nokbar sip haino hingke rongke beraite marai sungbai marai kheba kok salai mininglai tongkha 1 year kakha marai bai manglaiya hingke bubai manglai kha mininglai kok salaika hingke manglai mani singkharko to kaijak paikha marai to ke bwsajuk torbaikha 6 months 7 months hai rok wngbaikha broni cherai rok mungkha tomato guys comment khai sabai din rok ang khai to bumung maya ada chai tongo naithotok ke tabuk ke nogo ki feel tongo naide video chokjakmani mining manok khunjago lachijakmani sarikni view chili naide parani mungke baba doga takmani naide khumbuba takpaijak yang tolani khai aro sikago takpaiyakho chibobo taknai hunuman taknai po baba hingke naide ang rono phul paikha hingke phunuk ro naide baba takmani doga chini nok kwtarni bagui takmani ani exam ni bagai ang video rok continue upload khaimani ang tongo exam paikha hingke ang continue upload khainai wngchong tongo ani 4th semester ni exam choli tongbolai final haini bagai nakardi guys video continue tubumani ni bagai naide akho ang tongo baba romtomani tini sarikni moi chini puskuni ni romtomani maktham romtomani se aro mangnai khe totoi songno masa chuchui songno masa hoipai rwkha hingke mochok masa narwkha hingke tabuk hingke thwngtongo naide ang khayung sungjak khok barsai tongkha naide hamjakmani hai mihik tongkha hingke gorjamamo camera hingke chikon khai nukjago hingke baskango real hingke gorjama se pura haino thwngtongkha angkhai bai naide rumthotok pura aram nangjago. A few moments later. Finally munkha guys naide chini moi ama sungmani baja khai sungpaikha moi tini sarikni chini mobile na jasinai mungkha baja baksa narwkha ani banungjakno hostel o roinani hingke mobile no janai chang tabuk hingke watui se phai rwkha mai janani hingmanilai naide aswkhe watui phaika naithotok khe angkhe video chagui rwkha nono phunuknani hingke naide thanda wngkha mungke mai tui chabaye chini mrikti chini nogo phaijak borok thunani hingke bubai no time spend
Ongmani sirgyachini dele dele bobaino haino thwnglaijaak bobai bo masabaino salthangmani sirgyachang. The next day. Hello everyone, good morning jotono tabon kayang phungai sri sri tikung musui paija ready sidi no nukui mankhana naide rao chongbai mankhana tikung musui paija bro thangna nai girao chongmanga ke tini to 15 August bleng ke angto school o student rok no lekha phrongo ke tini 15 August ni bagai school o sa thangnai ke nono phunuknai ang ke naitong din rok ani video no paithakjarang loge rwke naitong di ke nono phunuknai ang no nukui manai ke jotono Independence Day guys ke tabok wngkha ready sidi ang paijak ani tini ni outfit ang rono phunuknai naidi harnai kanggai harnai kangkha t-shirt jongkha mobile no thana bahai wngkha comment khai sanani tapok dido naidi tabok wngkha yang thangui tongo lama hingui tongo chini gate ni bar wngkha lama hingui tongo rengke cherai rok prayer khaipai brono tinini 15 August ni chini 12 tha bahai ke palaijak phai bahai ke bosono palaijak phai bosoni simi sibo cherai rok no sar sanani hingke khai tongo hingke toi thangre yang photo bujakmani ke bo phai tongo yang ke hingke cherai rok broto cherai rok khasi hingke sapong je kok khana cherai ya naidi kisa
haino rublebai dong jibang sujaka besade hingsaga khnagui tonglai brobo sar samani kokno এবং এটা সারা জীবন আমরা ভারতবর্ষে জনগণ এটা পালন করতে থাকবো। এই দিনটা আমাদের কাছে খুব প্রিয়। শোষণ বঞ্চনা এসবের মধ্যে আমরা অতিবাহিত করে 200 বছর পরে আমরা স্বাধীনতা পেয়েছি। এই স্বাধীনতা আমাদের কাছে গর্বের বিষয়। বিনয় বাদল দীনেশ নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু অনেক বীর শহীদ এই ব্রিটিশদের বিরুদ্ধে সংগ্রাম করতে গিয়ে প্রাণ দিয়েছেন, অনেকজন মৃত্যুবরণ করেছেন, অনেকজন ফাঁসির কাছে ঝুলেছেন, অনেকজন কারাবরণ করেছেন। তো আমরা যারা তোমরা আজকে ছাত্রছাত্রীরা আছো এখনো সবগুলো ভালোভাবে বুঝতে পারবে না, আরো যখন বড় হবে বড় ক্লাসে উঠবে তখন কিন্তু তোমরা এই জিনিসগুলো জানতে পারবে। তাই আজকের দিনটাকে আমরা স্মরণ করব। শ্রদ্ধা ভারতবর্ষের স্বাধীনতার জন্য যারা 2 minutes later. Finally, school kamro pai ang nogo sopai kha tabong kai sobai khagnani faijang phungni maijaya hongkai ke sobai khagai jasinai hingi songoi sobai khagna faijang nai chini sobai kwbangma thai tongbai kha asang nukjai asang tongo ke uyang bising rogo kwbangma thaijak nai dimong kai sok jana hinga gunda ama dongoi mane nokhabo naithoto ongoi tongkha tini sambo gamseng keba tabong kai khagui tongo ang sobai naide maksaya mang kucuk kucuk mangseng keba kreng kucuk kucuk ke maksaya mang haino yasreng gai khagui ma tongo ang khai naide yang naigai khagui tongo ang kai sobai bermong butui khaijanani mar khaino thokjago ang khai chini mui brok sengkeba ke jotobo thokjago sobai ke naide khagui tongo minjak tabong kai khagui paikha naide asok mango sobai aro tongo haga klaijak naide chibonbo yak paile yang keba klai thangka ke bono boklangnai khosagai ke bonono bermong butui khai tini phungni mobile no chasinai kenro ani video no naithokjak tongkha like share subscribe khainani tapokdi and ani tinini video bahai ongkha comment khai sanani tapokdi dono ani kha gambai jotono video no first to last paithak jora khalogoi naitongmani bagai jotono hambai kenro haike no support khai tongdi haike no hamjakmung rwgui tongdi noni support nango ang roni hamjakma nango ang ro hamjakma rwkhaise support khai kaisa ang kuchuk kanani jotono bye bye next vlog manglai nai।